Wah gwaan, people, yuh done know seh a di Yardman Sports inna minute, and wi deh wid di day one recap a di World Championship down a Budapest. And if yuh look around and ask a who di best tek gold medal offa who fi chess, a wah do dem? First ting, wi wake up early, early and wi watch di 4x4 mixed relay and wi stress because wi never mek it to di final, so wi vex. But guess what, wi a go move on to di next because wi still a kick out dem teeth and jump kick dem inna dem chest. Yuh see mi? Next event, Campbell. Mi nuh know fi pronounce him first name. Him mek it to di final a di shot put, but him never register a show inna di final. But yute, yuh do yuh best. Next World Championship, yuh can fling yuh shot put inna dem chest. Same way so. Goody bop, Adele. Hello. She mek it through to di 1500 meter semi. Ready, she ready fi run out dem belly. Same way so. Of course, mek it to di discus finals wid Schmeichel and Dacres. Yuh done know seh di man deh bun up all bad mind and haters. Inna di final, discus a go fling and cover acres. Yuh see mi? Inna di triple jump, wi never hit no bump. Jayden Hibbert rise from di earth and every opposition haffi splurt. Straight through to di final, yute. Only automatic qualifier. Big Q. Long jump finals fi Ackeem Smith. A simple ting. Dat is it. 100 meter fi di man dem. Forde, check. Watson, check. Seville running PB, check. Simple tings, a semi-final wi seh. Stick a pin. Yo, mi know it's not nothing fi do wid Jamaica, but wi fi talk bout Netherlands, AKA ripe breadfruit, and dem two drop deh. Budup. Nah lie to unu, mi never salt dem salt, but dem two dutty drop deh hurt wi heart. Netherlands, wi a beg unu, unu come a Jamaica, come tek a wash out down a bath. Instant. So unu done know, inna di Yardman Sports inna minute wid di World Championship day one recap, and I'm out.